En un mundo que corre sin mirar, hay historias que te invitan a detenerte, a respirar y a recordar lo esencial. Hoy, 3 cuentos te esperan. No tienen prisa. Solo una verdad que susurra desde lo simple. Un abuelo que pescaba sin anzuelo, un mono que había olvidado cómo reír y un ermitaño que encontró su propósito al cuidar de una grulla herida. Cada uno, una puerta hacia ti mismo, porque a veces escuchar un cuento es volver a casa. El abuelo y el pez dorado. Había una vez un abuelo que vivía a orillas de un lago claro, donde el agua hablaba en susurros y las cañas se mecían como si respiraran. No tenía muchas cosas, solo una caña de pescar, una barca vieja y tiempo, pero no lo usaba para atrapar peces, sino para observar. Cada mañana lanzaba el anzuelo, sin cebo, y se quedaba allí, quieto, como si esperara que el agua le hablara primero. Los niños del pueblo se reían. Ese abuelo nunca pesca nada. Su bote está más oxidado que el farol del muelle. Él solo sonreía. No necesitaba responder, porque una vez, muchos años atrás, el lago le había regalado algo que no se olvida. Había sido en un amanecer silencioso. El agua estaba tan quieta que parecía un espejo. Y entonces lo vio. Un pez dorado, pequeño, casi transparente, salió a la superficie. Nadie lo había visto antes. ¿Eres real?, preguntó el abuelo sin moverse. El pez no habló, solo lo miró. Y en esa mirada hubo algo que el abuelo aún no sabe cómo explicar. No era magia, era verdad. Desde entonces el abuelo volvía cada día, no para atrapar al pez, sino para recordarse a sí mismo que las cosas más pequeñas pueden enseñarnos lo más grande. Los años pasaron, y un día, su nieta se acercó con curiosidad. «Abuelo, ¿por qué vienes aquí si nunca pescas nada?» Él la miró con ternura y señaló el agua. «¿Ves ese brillo junto a las piedras?» La niña asintió, aunque no estaba segura de haberlo visto. «Ese fue mi maestro», dijo el abuelo. Pequeño, callado, pero me enseñó a mirar sin esperar, a estar sin hacer, a escuchar sin preguntar. La niña se quedó en silencio, como si el lago también le hablara. Desde ese día comenzó a acompañarlo, sin caña, sin preguntas, solo con los ojos abiertos y el corazón quieto. Y aunque nadie más volvió a ver al pez dorado, se decía en el pueblo que en las aguas tranquilas, a veces, aparecía un destello fugaz, como si algo diminuto y sabio aún habitara allí, porque a veces el más pequeño de los seres es el que guarda el secreto más grande. El mono que olvidó jugar. En lo alto de una montaña cubierta de niebla, vivía un mono que ya no saltaba. Tenía pelaje suave, mirada aguda, y una rama favorita donde solía balancearse cuando era pequeño. Pero ya no lo hacía. Pasaba los días observando a otros animales desde lo alto, siempre en silencio, siempre serio. «Ese mono ya no ríe», decían los pájaros. «¿Qué le habrá pasado?», preguntaban las mariposas mientras danzaban. Nadie lo sabía. Solo él recordaba el momento exacto en que dejó de jugar. Había sido un día de lluvia, muchos años atrás. Un rayo cayó cerca del claro donde todos se reunían a saltar, correr y hacer travesuras. El miedo lo agarró por dentro y nunca más lo soltó. Desde entonces, decidió que crecer significaba no hacer tonterías, y jugar era cosa de quienes aún no sabían lo que era el peligro. Así fue dejando de trepar, de reír, de colgarse de cabeza, hasta que un día se olvidó de cómo se sentía el viento en la panza al caer. Se olvidó del sonido de las hojas crujientes bajo sus patas. Se olvidó del juego. Pasaron las estaciones. Y un día llegó un pequeño mono nuevo a la montaña. Era inquieto, ruidoso, libre.
Trepar era su forma de hablar, reír, su manera de respirar. El viejo mono lo observaba desde lejos, sintiendo algo extraño en el pecho, como un recuerdo que no tenía palabras. Una tarde, el pequeño se acercó y le dijo: ¿Quieres jugar conmigo? El mono serio abrió la boca, pero no salió ninguna respuesta. Solo un salto, insistió el pequeño. No tienes que hacer más. El mono miró su vieja rama, la que crujía con la brisa pero aún lo esperaba. Y entonces se subió. El primer salto fue torpe, el segundo tembloroso, pero el tercero fue como si nunca hubiera dejado de hacerlo. El viento volvió, la risa volvió, él volvió. No necesitó palabras, solo movimiento. No buscaba impresionar, solo recordar. Desde entonces, cada mañana, se escuchaba una risa nueva entre las copas de los árboles. Y si uno miraba con atención, podía ver a dos monos, uno pequeño, uno grande, columpiándose como hojas al viento, porque a veces, para recordar quién eres, solo necesitas volver a jugar. El ermitaño y la grulla herida. En lo alto de una colina solitaria, donde el viento tejía canciones con las ramas secas, vivía un ermitaño. No tenía templo, ni discípulos, solo una choza de madera, un cuenco de arroz al día y silencio. Los del valle decían que estaba allí para encontrar la iluminación, pero el ermitaño no buscaba nada, solo estaba. Un invierno, mientras recogía leña junto al arroyo, escuchó un sonido suave, un lamento, casi un susurro entre las cañas. Allí, enredada entre espinas y hielo, una grulla blanca temblaba. Su ala colgaba torcida y sus ojos brillaban de miedo. El ermitaño no dudó. Se arrodilló en la nieve, cortó con cuidado las ramas y envolvió al ave entre sus ropas. Durante días, la alimentó con agua tibia y arroz. Cantaba en voz baja para calmarla. Curaba su ala con hojas calientes y paciencia. Y por primera vez en años, su rutina ya no era solo suya. La choza se llenó de movimiento. La grulla, aunque débil, alzaba poco a poco su cuello. El silencio se volvió compañía. Una noche, mientras el viento dormía, el ave se posó a su lado. No hizo ruido, solo lo miró con gratitud. Y el ermitaño, al verla, comprendió algo que los libros no le habían enseñado, que cuidar de otro era también cuidarse a uno mismo, que en el acto de sostener la vida, su propia vida encontraba sentido. Pasaron las estaciones. La grulla volvió a volar. Una mañana se elevó con suavidad sobre los pinos y desapareció en el cielo dorado. El ermitaño no lloró, solo miró el cielo largo rato en silencio. Pero desde ese día, su choza ya no estuvo vacía. Otras aves llegaban, un zorro herido, un ciervo viejo, incluso un niño perdido. Y él, sin buscarlo, se convirtió en guía, no con palabras, sino con cuidado. Los del valle, al enterarse, comenzaron a llamarlo el sabio del bosque. Y él, cada vez que curaba una herida o tendía una mano, recordaba a la grulla, la primera que le enseñó que servir no es rebajarse, sino elevarse con lo que nace del corazón. Porque a veces no necesitas encontrar tu propósito, solo necesitas encontrar a alguien a quien cuidar. A veces, un cuento no termina, solo se transforma en silencio dentro de nosotros. Si alguna de estas historias tocó tu corazón, compártela con quien también necesite una pausa, una sonrisa o una razón para mirar distinto. Suscríbete al canal y no olvides activar la campanita para seguir descubriendo cuentos que calman, enseñan y despiertan. Gracias por estar aquí. Hasta el próximo susurro del alma.